No npaj tab tom fiv yeem na, lawv tias kab mob covid los heev lawm, ntshai heev lawm na, tau fiv yeem pab xwb na. Qhov no mas tsuas poj coj noj coj ua, lawv tias kom ua li ces ua li lawv hais xwb na. Ua kom tau kev zoo siab xwb, kom ho zoo siab tias ub yus ua ib zaug no xwb na. Tiag tiag tod. Txheeb txog hu tod, yog li hu li lam thiab los, yog li koob mas lw li koob, li koob pov thawb pov xim os. Txheeb txog hu tod, ua los kaum qab yeeb nyob rau tus pw rau teb os. Txaj tub mus daj coob txaj tub rau ntiaj teb. Ua rau txheeb txog hu tod, li koob lw li koob, npaj mas lwm npaj os. Cuaj pawv noj mas txhob fab txwm meem mas txwm fab puaj meem os. Hu txog, txiv luaj mas txim tsuav, ciaj xam me teb chaws, hu huam teb chaws, tsib ib rau teb chaws, cuaj pawv noj mas kaum, niam nkauj ncha ntuj txiv nraug ncha, ua niam nkauj ntsej nraug txiv nraug tswj teb. Xyov nrog nqe nyob nrog tuaj nrog pov nrog puag, nrog tau tau nrog puag, hlab tsuj nrog thaiv hlab qa hlab mus nrog puag. Ua rau hu txog, txheeb txog hu txog, tuaj los txoov qab yeeb, txhiaj txig mis ya yob os, nyob rau ntug pw rau teb, tuaj fab ntug fab teb, xyov tuaj nrog lees yeeb lees tsua, tuaj nrog lees yeeb lees tsua, sib koob ntoo li mas tuaj koob yog, ua tuaj nrog lees yeeb lees tsua, tuaj nrog pov nrog puag, luag tsev xeem Vaj Ntsuab Npis, ib cuab ib txoog, los tuam los lwm los xab los txwm los vwm, los mas los vwm, tuaj nrog pov nrog puag lug ib cuab ib txoog, yog tuam thauj los tuam, tuaj nrog pov nrog puag los tuam los xab los vwm los vwm, ib cuab ib, tuaj nrog pov nrog puag, kom luag ib cuab ib txoog tsev xeem Vaj os. sib cab muag hauv. Txheeb tau hu tog, tuag li koob mas lwm li koob, li koob tas txheeb tau tim, tuag los mas lwm los mas. Siab xwb na, leej twg ntseeg no ua tsis ntseeg no tsis ua cas na qhov no na. Rau yus lub koj puas viv yeem xyoo los pov rau cov niam cov txiv cov kwv tij sawv daws xwb na. Tau coob siab mus no, ntshai corona heev mas kaw qhov ntswg qhov kho lawm no. Sawv daws tuaj koob nyuj, tuaj nrog pov raj pua, lawv cev tsiab xam peb caug tu muam, peb caug vam haus, peb caug pham dab, tuaj pab no mas kom kuv li tab koob, quas maj qhua taum, quas maj qhua pias, qhua taum dub qhua taum ntoo, sawv daws tuaj nrog pua, tuaj nrog saib nrog, ib hnub tuaj peb tshav tsuj, ib hmo tuaj peb tshav tsi, tuaj nrog pov nrog saib nrog. Kuv li tab koob tsis daj tsis dawb, yuav pauj txog nej fij cuab sawv daws luag ntxiab luag ntxhi. Ok, puas tas kuv tsis hais no yom. Cov tub cov kiv coj tsib kaum rau leej hu, nim no koj ua nim no siv li li, siv li tuaj txheeb sab pem ntuj pem teb tuaj pab tuaj pov, ua pab tuaj puag, zoo siab na. Kuv txaus siv nyob nrab tuaj pw nrab teb, cuaj peev nom mas kaum peev tswv tawm siab, nqa kaum pem ntug nqa hlab cuaj pem teb nqa hlab npua, tuaj nrog thaiv dab txeej nti dab quas, thaiv khaub mob nti khaub nkeeg, thaiv thuam aiv thuam noog, thaiv cov niag ua kab mob nti kev nkeeg, cov niag qhua maj qhua taum qhua pias, lub ntuj cav lub teb cav txaus siab, kom tsis pawg kuv tus me yawm yij Nyiaj Pov no ib vaj ib tsev, kev ploj tsis tos kev tuag tsis nrug kom noj qab npaug plab haus dej npaug cev txawm siab. Cuaj peev nom mas kaum peev tswv pem ntug nqa hlab cuaj pem teb nqa hlab npua, tuaj nrog pov nrog puag kuv tus yij laus Ntsuab Npis, kom noj qab npaug plab haus dej npaug cev kom no tag hnub kom tsis sai nqaij tag hmo, kom yam cawb mas kom los lwm, noj qab npaug plab haus dej npaug cev nte, nce toj tsis nrhau roj nqi hov tsis nrhau raws, noj qab ntsuj nyuag ntsuj nyab mas kom tsa ntse sib tsa mus huab, muab los fab ces nej ua cov hlua luv rau. Tsiaj no koob nyeej os, los fij foom los pauj txog fij cuab sawv daws. Sawv daws los nrog pov nrog puag luag ntsuj pov, kom tsa ntse sib tsa mus huv, noj qab npaug plab haus dej npaug cev os. Mus laj fab ces mus kag mus toob fab mus huv, khaub mob mas kom tsis tau khaub nkeeg tsis raug, thuam aiv thuam noog, qhua maj qhua pias kom tsis raug, tuaj nrog thaiv nrog yuav. Kuv li tab koob tsis daj tsis deev yuav pauj txog nej fij cuab sawv daws tsis daj tsis deev txawm siab. Txawm vaj tsis tau mob, coob vaj tsis tau nkeeg, kev ploj tsis tau, kev tuag tsis ntug. Peb ntug nqa hlab tsauj pem, peb nqa hlab npua. Tuaj los txhoov kab yeeb txhoov ntxeeb kab yeeb los mus nyob rooj ntug pw rooj teb. Tag hnub tuaj saib xyov yaj ceeb, tag hmo tuaj saib xyov ntiaj ntug. Xyov daws tuaj nrog pov nrog puag. Yaj na, koj neeg tsa ntses sib tsa muag hu, tuaj nrog thaiv tuag aiv tuag hnoos tuag aiv tuag mob tuag ncaj, thaiv kab mob ntim kev nkeeg, thaiv kab mob ntim kaus loos naj, tuaj nrog pov nrog puag. Cov niag vij khaum yeej khwv khaum ywm vij ntuj ntab swv ntuj ntws, koj noj qab paug plab haus dej paug ces ncaj ceeb luag tsev xeem vaj kev ploj tsis tau kev tuag tsis ntug. Koj ntuj yeej 12 lub hlis los txog, tsa ntses sib tsa muag huv mas yuav tuaj yeem txog nyiaj txiag nyab ntawd tsiaj no tsiaj tsis los vij voog los pauj txog. Peb ntug nqa hlab tsauj pem, peb nqa hlab npua. Tuaj nrog pov nrog puag, luag me nyuam ntsuag tub los lwg. Koj noj qab paug plab haus dej paug tsev mus lam fab mas cia mus kas, mus toob vab mus hu, thaiv kab mob ntim kev nkeeg. Luag ntsuag tub mas kom tsa ntses sib tsa muag hu, noj qab paug plab haus dej paug tsev ntuj yeej 12 lub hli tij los txog, kev ploj tsis tau kev tuag tsis ntug, koj tsis sim nqaij tsis sim txav, tuaj yeem tsiaj no poob nyooj los fij voog los pauj txog pib cuav sawv daws tsis dag tsis deev os. Heev txog lub ntuj hu txog lub teb, txoj vab kws meem maj txwm npaj ua, sawv daws puav kaug tau qhov ntawd ntim kab mob ntim kev nkeeg, kev ploj tsis tau kev tuag tsis ntug, yaj ceeb kom noj qab paug plab haus dej paug. Ua ib xyoos, ob xyoos, ib xyoos hnub no qab txog plaub hlis. Txog caij. Hnub no qe qaib dib, me mov qaib dib nteg, kuv muab khaws cia.